Vawleicung khuaza ramkip ummi zumtu le nau vialte hna, hmasabik ah kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan tlaih hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih rami daihnak hnangamnak lawmhnak pakhat cio nan cungah tlung ko seh. Gospel Ministry International Facebook page in Pathian bia kan i hrawm ṭhan hna lai i hi page hi thlarau zawnruahnak he Reverend Abraham Sang Nawl le chungkhar nih an tuahmi si caah kan si khawh tawk tein thawngṭha share nak in siseh, an Facebook page like peknak in siseh, rak bawm cio hna ti zong kha van chim ta ka duhmi si. Thawngṭha le kan lut colh lai. Efesa dal khat caang 13 ka rel lai. Nannih zong cu ticun nan si ve, khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si. Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khan cu thlarau hi a si. Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat si ko seh. Cang 17nak. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian a liannganmi kan Pa cu nanmah kha thlarau pek awkah ka hal lengmang. Thlarau nih cun an fimter hna lai i Pathian kha nan sinah a phuan lai i Pathian cu an hngalhter hna lai. Lamkaltu dal khat dal hnih dihlak in ka chim lai caah ka rel ti lai lo. Nihin ah thawngṭha kan i hrawm dingmi zahan ah ṭhawntertu Thiang Thlarau kan i hrawm i nihin ah fimnak thlarau ti si lai. Fimnak thlarau i zahan ah kan chimmi chungin kan van peh lai i Pathian nih Eden dum a ser i minung a kan ser cu vancung pennak muithlam le vancung uknak kha van lawng ah si ti loin Jesuh Khrih nih thlacam a kan cawnpiaknak te ah khan ka duh ngaimi cu vancung ah na duhnak an tuah bantukin vulei cungah hin tuah siseh law na pennak tlung cang ko seh tiah thla nan cam lai a timi pennak te kha vulei a serchan, Eden dum a serchan, minung a kan serchan hi vancung pennak kha vulei pakah a tlun i dirh a sinak hnga ding caah a si. Zei ruangah tiah Pathian pennak chungah a um kho ti lomi nawlbia a zulh lo ruangah vancung Pathian pennak chung hlonh cangmi pennak pakhat Pathian pennak a um, pahnihnak ah van le vulei karlak ah sual pennak, Satan pennak um. Cu Satan nih a pen cangmi chungah cun vancung pennak kha vulei ah dirh ṭhan a duh caah Pathian nih amah muisam kengin nikhatnak in ninganak tiang sermi nih an neih bak ve lomi thlarau nei in minung kha kanmah bantuk, kanmah muisam an keng lai i sermi thil vialte cungah nawl an nei lai tiah Pathian nih minung a rak kan ser hnawh chan a original Pathian nih ai tinhmi kha mah cu te cu minung a ser bak ah saram hna nih an neih khawh ve lomi thlarau kan van neih bakin minung hna ah Pathian nih a thaw chuah hnawh bakin ka nolh rih lai hi saram nih an hmailei ca pawcawmnak ding caah siseh, an luat ve nak hnga ding caah siseh, an pawkhimnak hnga ding caah siseh, fale zohkhenh khawhnak hnga ding caah siseh, taksa vulei nih a neihpimi fimnak a um. Sihmanhsehlaw thlarau an neih lo caah thlarau kong an thei kho lo. Thih hnu thawhṭhannak kong an ruat kho lo. Sertu Pathian kong an thei kho lo. Asiahcun cu sertu Pathian nih cun saram le thingkung le thlapa le arfi vialte hi zeitindah a zohkhenh hna ti cun a fimnak le a thil ti khawh ṭhawnnak in chunglei si loin lenglei in a ukmi hna an si. Sihmanhsehlaw minung cu zahan ah ka chim i ṭhawnnak kan neih khawhnak hnga ding caah sermi thil vialte va zohkhenh khawhnak ding tiang, kuttang i va chiah khawhnak ding tiang fimnak hi vulei a lakmi taksa fimnak, thluak thar hin a rami fimnak si hmasa loin an chung i a nungmi thlarau le Pathian thlarau kha zanlei ni nem ah Eden dum ah fellowship an neih tikah an chungah a ummi thlarau ṭhawnnak nih khan cu vialte thil hngalh khawhnak ṭhawnnak zong cu an kan pek caah minung cu hmailei kan nunnak ca ding lawng si lo, vulei ca lawng si lo, fale ca lawng si lo, thi hnu pin lei tiang le Pathian palen ning tiang a hngal khomi kan si hi sermi thil vialte lakah a cung cem kan sinak si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeidah a man a fak bik tiah cun sau a nguhmi paoh hi a man fak mi si. Zei ruangah dah Japan thil ser cu camera si zongah, TV si zongah, zei ruangah dah motor si zongah Japan cun thil ser a man fak he a ṭha, a ṭha ve cu ta, sau a nguh cu ta. Cucaah cun. Thil manfak, thil sunglawi kan timi paohpaoh cu sau a khanmi paoh kha thil ṭha an si. A si ahcun minung chungah hin zeidah a ṭha cem? Vulei i a kan sermi hi kan lei taksa cu hmuh khawh si, tongh khawh si, a lo tlau dih lai. Hmuh khawhmi, tongh khawhmi thil paohpaoh hi pakhat hmanh zungzal hmun min um lo. A si ahcun na chungah ka chungah hin zeidah um? Hmuh khawh ṭung lo, tongh khawh ṭung lomi thlarau kan neihmi hi zeitik zong aa rawk kho ti lo i zungzal a hmun caah zungzal a hmun lomi nak cha cun zungzal a hmunmi kan thlarau kha a man a fah tuk caah a neitu kanmah hmanh nih kan man fak ti kan theih hlan ah Jesuh nih thei i mi pakhat nih vawlei le chung thilri vialte hi nei hmanh sehla nan hmuh khawhmi nan tong khawhmi tham cu zungzal hmun ṭung lai lo. Cucaah kan hmuh khawh ṭung lomi kan tong khawh ṭung lomi na thlarau pakhat kha pei zungzal a hmunh caah zungzal man cu a fah tuk cu. Cucaah cun cu a thlarau nunnak pakhat cu hi vawleipi nih hin a caw kho lo, van le vawlei nih ti hi nangmah le keimah nih kan thlarau sunlawi zia a man kan theih hlan ah hin takaw kan Pathian nih kan theihpiak cu. Cucaah cun kan tlau lan lai a siang lo i Fapa Jesuh Khrih cu sual ruang i minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a cat i thlarau lei ah a thimi kan si cangnak kha anmah tein an i khamh kho lo, kanmah tein kan i khamh kho lo ti kha kan hngalh hlan ah Pathian nih hngalh caah khamhnak a kan serpiaktu dingah zahan ah ka chim ka peh lai. Biakam hmasa bia Pathian nih pek ding i bia rak kan kamhmi cu Fapa Jesuh khamhtu kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh kong tampi ka chim lai lo caah Thiang Thlarau kong kan kan lanh lai caah Genesis in Malakhi tiang i pek ding i Jesuh a kan kammi kha Abraham tefa a si lai, David tefa a si lai, hrinsor a si lai tiah a kammi vialte kha Mathai a tlin bak cun Mathai in Johan le Luke tiang hi Mathai, Mark, Luke, Johan thawngṭha pali kan timi hi biakam hmasa a tlinnak a si. Tutan i Thiang Thlarau kan van timi hi biakam hmanung Jesuh a kam kep Pathian nih Jesuh a kan pek hnu ah Jesuh hnu i biakam hmanung a kan pekmi cu Thiang Thlarau si. Hallelujah. Cu thlarau lo cun zeithil hmanh kan tuah kho lo. Na pianthar khawh ka pianthar khawh i thlarau thawng si. Cucaah cun nihin ni ah hin cu thlarau cu kan herh tuk ti a theih caah cun dawkaw Jesuh nih nan herh taktak mi hi cu aw nan hal hlan in dawkaw nan pa nih a theih cu. Cucaah nan nih misual mi hna hmanh nih nan fale caah thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung ummi nan pa nih cun thlarau a halmi cu pe loin a um hnga maw a ti lengmang mi te kha si. Sihmanhsehlaw tucun ka van chim dingmi ah hin cu Jesuh Khrih biakam hmasa a kan pek hnu ah khan zahan ah ka chim. Lamkaltu vialte hna le Peter te hna zong nih zei ruah dah Jesuh kha an rak zulh ve? Vawlei ah vuanci ṭuan an i tim ve. Vawlei siangpahrang bak a si lai tiah an ruah caah khan cucaah cun vawlei i Israel pennak dir ding lawng te an ruah caah Peter te hna hmanh nih an i ruah khawhmi cu lenglei ah miphun dei hei uk khawhnak, siangpahrang sinak power, vuanci sinak power sinak nei i miphun dang vialte kha David chan lio bantukin miphun dang vialte kha anmah Israel nih uk ṭhan i kha lio chan bak i a uktu hna Rom mi hna hmanh kha Israel nih van uk ding kha an duh taktak. Sal i uk timi cu fawi bak lo cu. Nihin ah Pathian thawng in kan ram hmanh i democracy si le Kawl nih hin atu ah hin hramhram in kan uk lo cu. Kanmah thawk tein kan luat ngai ko cu. Hi man kan celh lo cu tu hi mu. Cucaah atu zong ah mah le uknak te lak kan duh tuk mi cu an nih hi kum zeizah rem sal an tan cang. Malakhi chan bak in an tang cang kum zali in Rom in an tan ṭhan tikah Pathian thimmi miphun ti cuarpar ai tan ve mi hna nih cuarpar tan lomi kut tang khan kan luat lai an ti caah an i ruahchan pengmi kha lenglei ṭhawnnak a si caah atu ka van chim te kha Jesuh Khrih thihnak in a van thawh ṭhan i an sin i ni 40 ai lak zongah khan zei a ti? Thihnak a tho ṭhan cang an ti. Ṭihnak in sur a vorhmi vialte khan thazaang hung um ṭhan cang. Zei ruangah Jesuh a tho ṭhan bak ti an van hngalh tikah khan zeidah na hal colh chan ka chim kha. Bawipa, atu ah hin maw Israel pennak cu na pek ṭhan lai tiah lamkaltu dal kha caang ruknak an hal kha mu caang li in thok i. A timi hna cu zeitik ah dah mi siangpahrang ka ṭuan lai i Israel pennak hi zeitik ah dah ka dirh ṭhan lai ti hi nannih theih herhmi si lo. Laimi hi kan theih herh lomi theih ai timi kan tam tuk hi. Mah chungkhar kong hmanh ṭhaṭhi zohkhenh kho na lo laki innpa chakthlang vialte nawl an haih timi kan tam ngai cu. Kei hna hi ka rem lo ngai mi cu mi inn sak va zoh i an sak cang ko mi ram zong ṭha ti lo mi hei ti nan ti deuh lo. Hika he rak kauhter deuh la hei ti bantuk inn ka ka khin um sala ti khi ka rem lo ngai mi si. Tam deuh an chim la bang ahcun ai nangmah nih na sak te na duh ding te na sak ve te la ti ka lung chuak cu. Pathian zong nih hin Kan theih ding a sianmi a um. A sian bak lomi um. Ka chim cang tahchun ah te ka nolh lai. Abraham kha na fapa ka pe tiah a hal bak. A fapa pek ding kha Pathian duhnak a si ti tiang lawng Abraham a theihter. Tu in a thlen piak te ding hi Pathian nih ai tim ciami si a theihter lo. Pathian nih hin kan theih ding zat a kan theihter duhmi um cu. Amah nih a caan a phak tik i ai tinhmi chung kan va luh te dingmi thi lo. Cucaah cun ka van chim duh cemmi cu taksa kong lawng a si lo. Thlarau thil zongah Bible ca tam tuk ka chim lai. A um tam tuk ka chim manh lai lo. Pakhat ka nolh lai. Jonah kha Pathian nih Nineveh khualipi ah va kal thawngṭha va chim ti. An i ngaihchih lo ahcun ka khangh lai ti bak ko. Jonah theihter a duhmi cu chim. Kha vial bak kha Jonah theih dingmi si. A va khang te le khang te lo kha Jonah theih hermi si lo cu. Asinain Pathian nih an i ngaihchih ahcun hi zong hi ka ngaihthiam te ko hna lai ti kha Pathian thinlung ah cun um cang. Cucu zeitik ah dah a theih Jonah nih a khangh lo tik lawnglawng a theih ve mi si ko. Cu bantukin thil kan timi hi an rak buai lo ding kha an buai cu. An rak i ruahchan cemmi cu zei? Ṭhutden. Jesuh kehlei i ṭhut, vorhlei i ṭhut zan a chim. Jeim le Johan zong an nu nih halpiak hna. Jesuh nih nan buai cem dingmi hi vawlei uknak si lo ee. Nan buai cem dingmi hi Israel mi bawi va ṭuan si lo ee. Nan herh deuhmi cu aw ngai u ti. Khuapi chuah tak hlah u law Thiang Thlarau tu hi nan co lai ma cu nan herh te hallelujah. Cu nan co lawng ah cun pei Pathian nih an ser hnawh chan hna nan theih lai. An kan khamh hnawh chan nan theih lai. Kan fial mi hna nan theih lai cu. Mah cu thlarau lo cun a hrampi si lo mi cu. Zan ah ka chim. Motor cu tlamtling tein ser hman hna selaw a diesel an thun lo ahcun a ser hnawh chan cu kal khawh lai. Cucaah Pathian nih thawngṭha chim khawhnak, a sunparnak langhter khawhnak, a kan fialmi rian va limter khawhnak ah khin tlamtling tein Jesuh a kan khamh cang hmanh sehlaw cu vialte va ṭuan khawhnak dingah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak le fimnak a herh ti hi kanmah nih kan hngalh hlan lo kan Pa nih hngalh cu. Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlacam hnai thiam si lo cu. Kan thiam lo zongah khin dawh kan chim duh hi kan chim an Pathian nih hngalh cu cute cu ka hna ngam nak si. Cucaah cun sual hi kanmah tein kan i kham kho lo ti theih caah Jesuh Khrih a kan pek i Jesuh Khrih nih kei ka rian cu ka Pa nih vawlei ah a ka thlah hnawhchan rian lim. Zei thlah hnawhchan misual mi kawl le khamh awkah Adam ah tlau ciami vialte kan kawl i kan sualnak cu a taksa na phur i vai le van khen chih bakin ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah thla a kan campiak caah a hnak i a luangmi thisen nih cun na thinlung ka thinlung i misual ṭawl hmasa loin Pathian lungthin i misual kan sinak le tholung cangcel a kan titu Pathian nih khan an sual ti lo ti. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Tholung nan si cangcel nan si rul cu thla nan si timi i fian lo ahcun thinhang ngai awk si cu Pathian nih kan nehsawh ko tholung cangcel ti rumro cu ti ding khi si. Asinain kai lawmh tukmi cu tholung nan si cangcel nan si a kan titu Pathian nih khan tholung kan sinak ai hrawm. Hallelujah. Cangcel kan sinak bakha ai hrawm khoi ka Fapa Jesuh Khrih ah. Tholung kan sinak ai hrawm cangcel kan sinak ai hrawm i Satan fa kan sinak ai hrawm i Pathian pennak sung i lut kho lo ding kan sinak kha ai hrawm caah vailam ah cu vialte cu a thihpi i Jesuh nak i a luangmi thisen nih khin sual a kan titu Pathian thinlung ah khin kan sual cu vur bangin a varter cang i Isaiah ah nichuah le nitlak ai hlat bantukin siseh senduk bang a senmi cahor ha bangin ka thianter lai a ti bak ah khin nangmah le keimah nih kan chuah hlan a ngaihchih awk hmanh kan va theih hlan ah khin dawh Jesuh thisen nih cun pa lungthin ah hor ha bang kan ranter le ka duh tuk cu an sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Zei ruangah annih caah ka fa a thi. Hallelujah. Mah cu bak cun kan sining hlun vialte Jesuh na hip i Jesuh Khrih thawhṭhannak kha Pathian nih a nun a kan hrawmh i miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu Fapa Jesuh Khrih thawhṭhannak ah thlarau in hrin ṭhan kan si caah Adam i hrin kan sinak le sual hrin kan sinak, tholung cangcel hrin kan sinak vailam ah a dih. Jesuh Khrih thawhṭhannak sual le kop ti lomi cu a nun an van kan hrawmh bakin nun thar ah thlarau hrin ṭhan kan si. Cu thawngṭha biatak cu nan theih i nan zumh i nan cohlan bak khan Pathian fa nan si hmelchunhnak thiang thlarau Pathian nih a rak in kamhmi hna kha nan co e. Pathian min thangṭhat siseh. Cu thlarau cu zungzal Pathian fa kan sinak le zungzal in a luatmi kan sinak ding zungzal ca amah khan si. Amah khan biafang te lawng man hi zarh khat chim tlak um cu. Japan nih camera an ser, thil an ser, motor an ser. Amah khan an ti. Kum thum ama khan an pek ahcun suat an pek ahcun cu an ama khan chung i a rawh ahcun an ser bak. Cucu ama khan kan um ning si. Zei ruangah ta sinak ṭawan a latu sinak ama khan timi fang cu cu ṭawan a latu sinak a sertu ṭawan an laknak kha kum zeizah kum hra a cheu ah kum nga kum thum an i ṭhen. Asinain nang le kei nih kan comi ama khan Pathian fa si hmelchunhnak cu zungzal cu hallelujah. Hihi dawh kan Laimi nih kan pemh lo i a caan ah kai lai bantuk a caan ah tla lai bantuk na thu na thu i kan cal kan i dom i khua kan ruah i ani zong kai ahcun ka kai ve ko la kan ti lengmang nak he ama khan sullam dawh kan theih lo cu. Cucaah cun ka chim lengmang. Cucu cu Thiang Thlarau cu hmelchunhnak Thiang Thlarau a si caah a si cun Thiang Thlarau i hmel a rak chunh hna hlan ah hmelchunhnak pasarih tiah voi dang ah ka sermon i ka van tenh ta la pakhat te. Jesuh Khrih bia kan kammi cu Abraham tefa in hrin ding a si caah Abraham kha Babel inn an sak hlan ah Genesis dal khat in caang hra caang 11 tiang ah hin miphun pakhat lawng an um. Asicun Genesis dal thum ah nu tefa nu lei khamtu ka pek lai Satan lu a rialtu ding rul lu rialtu ding tiah kamh cang. Miphun pakhat lawng an um caah zei miphun nih dah Jesuh an hrin te lai a piat hna lo Babel inn sak hlan ah. Babel inn an van sak bakin miphun tampi nih chuah caah Genesis dal 11 ah Babel inn an sak i dal 12 bak Abraham a auh colh. Zei ruang dah auh? Cu miphun tampi chung cun a kan khamtu ding Jesuh biakam hmasa peknak ding kha a ho tefa thla ai sem lai tiah Abraham cu Israel a chuahter i biakam bak. Cucaah biakam mi na si caah na chung Jesuh a chuak lai. Na tefa mang miphun vialte nih thluachuah an hmu lai tiah lenglei cuar par a tanter. A si ahcun hmelchunhnak pakhat Abraham tefa paohpaoh cu zeidah hmelchunh hna? Lenglei cuar par tannak in. Kum 400 sal an tang, Moses nih a hruai hna. Kum 400 sal tang mi a chuak mi paoh kha kum 400 dinh ni hmu loin rian nan rak ṭuan caah kum 400 sal nan sinah an luattertu hna Pathian philh lonak ah ni sarih lakah ni khat an i din lai tiah Sabbath sinai tla a pek ṭhan hna. Asinain kum 400 sal a tang i a luatmi hna hmelchunhnak cu zei? Sabbath din. Abraham tefa an si hmelchunhnak cu zei? Lenglei cuarpar tannak. Asicun Immanuel Pathian kha Jesuh i ai phuan hlan ahcun zeidah um? Mei in Israel mi hna sinah kal ve, khuadawm in a kal. Moses le Pathian in ton lai paoh ah tlang ah khuadawm rak ko lai. Tlangbawi nih puithiam nih kum khat ah sual an thlah tikah hmun thianghlim bik a va luh tikah sual ngaihthiam a si ti langhternak Pathian a rak hmuhsaknak cu khuadawm si. Sihmanhsehlaw cu vialte a thlam a dih tikah kannih cu kan sin i a hong umnak hi khuadawm a si ti lo. Kan an kan hmelchunhnak hi lenglei cuarpar tan si lo. Sabbath ni vai din khi si lo. Kannih cu zungzal amah khan Jesuh ah sual ngaihthiam ka si cang ti ai hngalmi vialte zungzal Pathian fa nan si hmelchunhnak le a luatmi nan si hmelchunhnak ding ah dawh cu thlarau an kamhmi hna cu zeitik ah dah nan co tiah cun khamhnak an phakpitu hna thawngṭha biatak kha nan theih i nan zum i nan cohlan bakin cu thiang thlarau cu Pathian bia an kamh hna bantukin zungzal amah khan ca an pek hna. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cu bak cun cu thlarau kan van co bak cun tuani ka van chimmi motor kha engine an van thun i a tawh an van on bak cun a nung i an ser hnawhchan duhnak poah a kal kho. Cute cu dawhawh cu thlarau van neih ta lo ahcun a zei ti kin ti mala khin taksa lei kan fim lo si lo cu. Nihin ni a piangthar lawng fim hlei ṭung lo. Vawlei cungah Pathian a thei lomi scientist pawl zong vawlei fimnak cu an fim tuk sihmanhsehlaw cucu vawlei fimnak si. Zeidah an hngalh khawh lo? Sermi thil kong an hngalh khawh i sertu an hngal lo. Te ka duh ngai ka pe lai. Sermi thil kong an cawn dih. Thlapa le arfi kong vialte sacaw kong vialte an cawn dih. A ra lai dingmi caan kong hna an theih khawh. Cu tluk cun scientist an fim i zei kong dah an cawn ti ahcun sermi kong an cawn le an theih. Sertu an thei hlei lo cu. Zei ruangah sertu thlarau a si caah annih nih thlarau fimnak nei lo ahcun a sermi thil kong khuaruahhar sin ti le sertu khuaruahharnak kong an thei lo. Cu lio ah nang le kei nih arfi zeizah a ngan zong kan thei lo. Thlapa le vulei zeidah a hla zong kan thei lo nain sermi kong kan hngal lo nain a sertu kong kan hngalh khawhnak hi fimnak thlarau kan deih ca si. Hallelujah. Cucu Jesuh nih zei a ti? Cu thlarau cu nan co lo ahcun aw ti kha Jesuh nih nan sinah bia chim ding tam tuk ka nei ti ko. Tahchunhnak ka chim zong nan thei hlei lo. Nan sinah hin bia tam tuk chim ding ka nei, sihmanhsehlaw atu cu ka chim len zongah fimnak thlarau kha an theihtertu hna thlarau nan nei rih lo caah ceih hlah u, a hngak in hngak bang u ti. Nan co tik tu ahcun fim i cuah hau lo, i fimter tim a hau lo. Cu thlarau nih cun an cawnpiak te hna lai ee. Ka duh tuk te. Cucaah cun Jesuh kha thin a tho bak i zei a tuah ti ahcun ṭihnak in an rak khah lio ah Jesuh a tho ṭhan ti an van theih i thla an cam i innchung an i but lio bak ah Jesuh nih innchung ah ra ko. Daihnak kha nan cungah tlung seh a ti le a thaw a chuah hnawh hna ti. Pentecost ni thiang thlarau a pek hna hlan ah khan thlarau co a ti cang hi. Thlarau co tiah thaw chuah hnawh bak cang hna. Daihnak zong nan cungah um seh ti. Sihmanhsehlaw cucu thiang thlarau a comi paoh zong hi ṭhawn khawh a si lo, fim khawh a si lo. Cucaah cun cu thlarau zong cu lenglei in a van ṭhawntertu thiang thlarau ṭhawnnak kha dah Pentecost nih an co ding cu si cu. A piangtharmi paoh hi ralṭhat zong si lo cu. Thlarau a khat mi lawng an ralṭha cu. Cucu Jesuh nih a hngalh caah kha lamkaltu ah khan tu ko chimi te kha cu kong cu buai hlah u. Zeitik ah dah siangpahrang in ka rat lai i Israel pennak ka dirh lai ti nan nih thei hermi si lo. Nan nih thei dingmi cu hngak u, kan pek hna lai. Nan rian cu zei? Vawleicung khua zarak nan ka thawh nan chim lai ti. Kan rian dawh hngalh a hau cu. Zeidah kan fial? Cu thawngṭha va chim khawhnak ding bangah cun a herh cemmi le ralṭhatnak le fimnak thiang thlarau kha nan co tikah cun ka nun lio i kan chimhmi hna hmanh kha aw a tuar nan fial lai cu ti. Pakhat ka kir lai. Hi biakinn pi hi ṭhat u, ni thum ah ka sak lai ti. Hodah ai fiang? A zultu hmanh an fiang lo, zei ah an fian? Thihnak i a thawh ṭhan hnu i thiang thlarau an co hnu lawngah e amah taksa kong pei rak chim ko hin ti ko cu ta. Tahan hrawnghrang kan biakinn hrawnghrang i Jesuh ra selaw ṭhen u, ni thum ah ka sak lai ti selaw maw? Khrihfa upa pawl meeting kan tuah lai, kan phomh la maw? An ti ko lai cu ta. A cu hngal tam cu kan hei ti le khoika khua kan ti lai. A peng le tlang kan zawt lai. A ning hngal te hi. A phone nih son hmanh kum thum kan cawk kan ti lai. Kum sawm li leng kai dawh an rak sak kha. Ṭhetu ni thum ah ka sa lai timi kha anmah cu chim hlah, a zultu Peter zong na fiang lo, na fian lai, fimnak thlarau an co rih lo cu ta. Ṭhawnnak thlarau an co rih lo, na thihnak ka thi ve lai an ti ko, Jesuh nih hngalh tuk. Peter nih na mai chuah i na thihnak ah a ti lio khan Jesuh nih nang la kei bang sela dai thu kan theih cia kan ti lai hi. A ka hlawt ti lai tiah hngalh tuk, ziah maw chiat lo. An chung i thlarau i ka nun hlan ahcun an ṭhawng lai lo, an fim lai lo, rian ka fialmi hna zong an tlinh lai lo, an ka dawtnak zong hi ram rian ei lai. Keimah tu an chungah ka nung ka nun hnu ahcun an tlinh te ko lai tiah a kan hngaktu kan Pathian si. Hallelujah. Pathian rian ṭuan tu hin kan tah cio. Ka nolh lai. Kan tlin ruangah a kan thim lo. Minung nih kan i thim ahcun kan thim hlan ah a tling maw tling lo ti i tah a si. Tutan zong election lio si caan nan zoh hna lai, vote nan thla ding ah hin hodah tling deuh tiah nan zoh lai hi a tling tiah kan ruahmi kha minung nih cun thim si. Pathian nih cun a duhmi tlamtlinter ding ah khin a tlingmi kan kawl lo le a kan thim hnu ah tlamtlinnak lam a kan hruai. Tling thim si lo, thim ruang ah tlin si. Abraham zong a tling hlei lo, Noah zong a tling hlei lo. Mah cu a kan thim hnu ah cun dawh tlinnak lam hruaitu ding le a kan fialmi rian vialte tuah ding ah cun Thiang Thlarau cu kan herh tuk ko ee tiah hngaltu Jesuh nih cun nan hal lo zong pek ko hna lai ti cu. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cu bak cun Thiang Thlarau cu an van co bakin Jesuh nih nannih nih nan i buaipi deuh dingmi cu ti nannih nih nan i buaipi deuh dingmi cu vawleicung pennak kha si lo, Thiang Thlarau kha hngak ko u. Mah cu nan co cun khoika Jerusalem, Judea, Samaria in vawleicung khua zaram kip ah nan kal lai i zeidah nan chim lai? Sipuai si lo. Zeidah nan chim lai? Thluachuah nan co lai ti si lo. Zeidah nan chim lai? Kan Bawipa Jesuh cu a kan khamh hnuah thihnak in a tho ṭhan tiah ka thawh ṭhannak le mi vialte sual ngaihthiam an si cangnak kha nan chimh hna lai ti. Cucaah vulei ah nan ngaihthiammi hna cu vancung zong ngaihthiam si lai i vulei ah an sual nan ngaihthiam lo cu ngaihthiam si lai lo i Peter sinah zeiti vulei i na onmi cu vancung tiang zong a on si lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ṭhawnnak le fimnak cu Peter te hmanh nih hin Pentecost ni thiang thlarau hnu lawng an neih cu. Cu khamhnak thawngṭha cu kan van theih bakin sual ruangah ai ṭhen cangmi minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a cat cangmi kha hmun khat ah a van i fonh ṭhan tikah ka pa ka pa tiah Pathian khi i phuhrung lo tein ka pa tiah kan hei auh khawh ve nak khi cu thlarau kan neih caah cun a si. Cu thlarau a nei ve lomi cu amah ta an si hrimhrim lo ee. Kha piangthar tahnak hi ka sim lengmang. Piangthar na tahnak ai khat lai lo, ka tahnak ai khat ve lai lo. Thlarau mi na ta nai khat lai lo, ka ta nai khat lai lo. A si ahcun kan topic he ai pehtlai in cu thlarau cu Paul nih zeiti Efesa khuami hna nan ca thla ka cam fatin te hi aw. Kan Bawipa Jesuh Khrih a Pathian sin zongah khan thla ka cam i hi Efesa khuami hna hi Thiang Thlarau kha pe ko hna law zeicahtiah cu thlarau cu nan co ahcun cu thlarau nih cun an fimter hna lai. Hallelujah! Ahodah a piangthar mi nun Thiang Thlarau rianṭuan cu a doh lai? Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau rianṭuannak mi cheu nih keimah nih a doh tiah an ka ruah tawn cu. Thiang Thlarau rianṭuan aho hmanh nih kan doh lo. Amah belte Thiang Thlarau rianṭuannak na tahmi le ka tahmi kha kan pomnak ri kha Bible catlang in kan tah lo ahcun ngai aw, cu thlarau nih cun an fimter hna lai ti. Pianthar hlan nakin pianthar hnu ah kan fimtertu ding thlarau si. Kei nih ka dohmi cu pianthar hlan nakin pianthar hnu a hrut deuhdeuhmi thlarau. Pianthar hlan nakin pianthar hnu hna i a bia bo deuh dingmi zei rel lonak thlarau. Mah ti ning paoh a pom ve lomi paoh kha piangthar lo i a puhmi thlarau kha Bible nih a chimmi si lo ka ti bia si. Cucaah thlarau kan pa Dr. Van Bik nih a chim an ti, keimah nih a hmurka in ka tonmi si lo hi. Pathian nih kan pekmi vancung thlarau cu van ruah ti he ai khat a rak ti ti si. Van in hong surmi van ruah ti cu a thiang bak. Sihmanhsehlaw caw ek lang in thla hlah cun caw ek hang luang ko lai. Hnawm poni ruah sur ahcun hnawm hang luang ko lai, cetlak luang ko lai. Hmun thianghlim te i ruah sur ahcun thianghlim tein a luang ko lai. Pathian nih a kan kamhmi thlarau cu a kan fimtertu ding, a kan ṭhawntertu ding, zeizong vialte a kan cawnpiaktu ding a si caah a tlaknak vulei zong hi a biapi dakaw ti kha Paul nih a theih tuk caah Efesa khuami hna kha zeiti cu thlarau cu nan co ahcun pakhatnak an fimter hna lai. Hallelujah! Fimnak thlarau si cu an fimter hna lai i pahnihnak Pathian duhnak kha an hngalhter hna lai. Asile fim timi kha taksa fim kan tahnak ah van chim ta lai. Mifim le mihrut an i dannak cu mifim caah cun bia sullam a nei. Hiti bia kan i ruahmi hi mifim ca lawng ah sullam nei. Mihrut nih cun hmurka i kan chimmi bia kha an ca sullam a nei lo. Pahnihnak, mihrut cu a ca a chia le a ṭha a thleidang kho lo. Mifim ralṭhat cu ralṭhat herhnak zong an ralṭha. Mihrut cu ka ralṭha ti paoh ralṭhat paoh kha ṭhawn ah ruat i a herh lonak zong i mah ralṭhatnak va chim lengmang kha fim si lo cu. Laimi hi thawngṭha kan chim ah hin a ruh lang le thlik pawt la kan chim hau ka ti tawnmi si cu. Kei cu ka lungthiang ti mi pa mi khat dan duh ning paoh i va ti hna. An thin a hang a hang ha lungthiang then kan ti ko cu ti lengmang a phung si lo cu, lungthian si lo, lungtlawm si ma kha. Ka lungthiang ti duh paoh i kan chim ah khan mi an mitthli kan tlakter cang cu ta. Ka chim duh zei a si cu thlarau cu vulei tahnak zongah mifim cu bia sullam a nei ka ti kha mu. Pahnihnak, sungphiat chet tuah an thiam, ṭih ding le ṭih lo ding an hngal. Cucu ka van chim thluahmah lai. A si ahcun Peter te pawl zong nih khan cu fimnak thlarau an cohlan ahcun Jesuh chimmi belh ben a bia zong na fiang lo. Biakinn kong a chim in fiang hlei lo. Tahchunhnak a chim in fiang hlei lo. Vailamtahnak i a thihnak ding zong kha ngakchia mah kha pei a kheih peng ko hna cu. Nan zulmi pa siangpahrang ka ṭuan hlan ah dawh ka thi lai cu Messiah hi harnak ing lai ti a chim tu ko hna cu an theih ṭung lo. Asinain cu thlarau an van co bak cun pakhatnak zeidah an hngalh cang? Jesuh nih a nun lio i a rak cawnpiakmi hna an hngalh khawh bak lomi kha cu thlarau an vak co bak cun e biakinn pi kong a rak chimmi kha biakinn si lo hi te, amah thihnak pei si ti kha an hngalh ti. Hallelujah! A si ahcun piangthar le thar lo pakhat ka van chim lai a tahnak a let khana mu. Piangthar le khana pakhat hi zeidah si? A pianthar hlan i Pathian bia ai fian lomi kha fian hram ai thok lai. Piangthar hrimhrim cu pianthar hlan i thawngṭha a ngeih i ai fian lomi ka piangthar ti zong i fian deuhnak zong a nei hlei lo, van tlaihchan deuhnak zong a nei hlei lo ahcun a chungah thlarau nun lo khawh a si. Cucaah cun cu thlarau an van co bak cun zeidah fiang colh cang? A hlan i Jesuh nih a rak cawnpiakmi hna an i fian lomi kha aw aw cuticun maw si ti kha an i fiang thluahmah. Mah cu bak cun lamkaltu dal hnihnak ka duh tuk cangmi cu lamkaltu dal hnihnak ah Jesuh a thawh ṭhan hnu ah thlarau kha co law tiah thaw a chuah hnu ah khan ralṭhatnak taktak thlarau an nei rih lo. Pentecost ni thiang thlarau a van tlun bakin Thiang Thlarau cu mei bantukin a van tongh hna tikah Peter te cu ṭhawnnak in an khat i nu pakhat hmai ah ka hngal lo tiah a mei a khup i a zammi kha kutdawh pa nih a van hal hna bak i ka duh ngaimi cu kutdawh pa nih a van hal hna bak i ruahchannak pi he ka pe u law ka zaangfah lo tiah van hal le Peter nih kan zoh zoh ko zeihmanh kan nei lo ti neih lo cu neih lo taktak dawh dawh si cu India siang kan kai lio BD kan kai lio kan si fak tuk cang le zeihmanh chawva kan nei ti lo le siangkhar ah kan tlung kho ṭung lo le khuachung tal ah rian kawl hna si kan ti le kan sianginn in khuachung va kalnak dingah khin bus citnak ah fanghlei nga bak te kan nei. Kan va kal le kan van ṭum bak le kutdawh pa nih hnabei sei ngai cun kala pa nih ka zaangfah law ti a hrai cu kan tek hnawh len ko. Kan hawipa nih celh lo tik le dai kan i khat. Zeihmanh na nei lo kan nei ve lo. Kan i khah lonak pakhat um ti. Nang hi ningzah na hngal lo le lam kam ah na ṭhu le na hal hna le kan nih hin nanmah bantuk taktak in van ṭhut kan ngam lo le rian kan kawl. Kan hmu si le kan in pek te lai ti. Ka chim cu zei neih lo timi kha Peter nih theih cu na kan halmi kha zeihmanh kan nei lo ti. Asinain ka duh mi cu a bia dong lo. Na kan halmi a si ṭung lomi na herh taktakmi kan neih ti. Cucu zeidah an rak neihmi kum thum chung an rak zulh ah khan an nei rih ṭung lo. Pentecost ni lawng bak cu an rak zulhmi pa kha an chungah thlarau in nung ko. Kan neihmi te cu hi si a min kan chim lai Jesuh cu min cun tho lo khal hallelujah. Cucu ṭhawnnak thlarau fimnak thlarau kan timi cu fim ti cu ralṭhat a herhnak zawn i ralṭhat ngam. Chimphuan a herhnak zawn ah biahman chimphuan ngam. Sungphiat chiat a harsa ngaimi a phaknak zawn ah sungphiat chiat tuah thian ki fim cu. Vawlei tahnak zong ah mifim kan timi hna hi aw. Harnak ngaingai kan ton lo ahcun a fim le hru ti kan i thleidan ṭung lo. Meeting hna hin agenda har mi um lo ahcun mikip in tluang pu kan tuah ko te. Agenda har taktak mi hna a hong chuah i sungphiat chiat a har tak mi biathlenak a chah ding ah khin pei mifim kan hlam ko hna cu. Mah cu bak cun lamkaltu dal hnihnak ah an van chim bakin ka duh tuk mi te cu ṭhawnnak in an khah i lamkaltu dal thumnak ah zeidah van tuah cang? Cu lamkaltu dal thumnak ah Jesuh Khrih min ṭhawnnak bakin khuaruahhar lianngan kha an van tuah tikah a ti. Ka duh ngaimi zei a si tiah cun Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nih khan ti Peter te nih an tuahmi kha an hngal i an hnah chuak ti. Kha a si ahcun zeidah hna kan zoh lai? Phungbia cawnpiaktu hna cu Moses nawlbia a hngal bakmi hna an si. Messiah kong hngalmi an si. Anmah Judah mi hmanh kha Messiah kong le prophet cauk vialte a cawnpiak tu hna an si. A si ahcun Farasi pawl hna le mifim fim hna le biaknak hruaitu hna nih khan zeidah Peter te cu va hnahchuah ding um? Chaw le va teh ngatlai an si zei zei hmanh nei mi an nei lo. Asinain annih nih an hnahchuah ve cangmi hna cu zeidah si tiah cun kha vialte nawlbia a thiam tukmi hna nih an chunglei ah fimnak thlarau an neih khawh lomi Peter te nih an van neih bakin ka duh tuk cu Peter nih dal hnih ah khan kan rel te lai kan rel kanmah nih ka rel manh lai lo i lamkaltu dal hnih ah Peter nih a chim colh cang cang 14 nak ah zei a ti cang ka u le ka nau hna Hi min ṭhawnnak kan timi hi aw nanmah Judah mi hna kanmah Judah mi hna vulei khamhtu dingah Pathian nih vulei ser hlan a rak timh i bia a rak kan kamh hmasa mi Jesuh kha ti nannih Judah mi hna inn satu hna nih lungsan tlai lo bik tiah nan hlonhmi kha zeizong vialte ṭhawnnak caah zeizong vialte fimnak caah zeizong vialte tuah khawhnak caah Pathian duhnak hngalh khawhnak ding caah Pathian nih lungsan tlai bik ah a hman cang ee. Biakam hlun i inn satu nih lungsan tlai lo an hlonh timi Judah mi hna nih thlarau biathian hngalh khawh lomi kha dah ngatlai nih an hngalh khawh cu. Cu fimnak kha khoi kan rat thlarau fimnak si hallelujah. Cu a fimmi thlarau cu dawh lai miphun nih co viar hna si lo ka ti cu. Cu a fimmi thlarau cu Laimi nih co viar selaw cu fimnak in meeting kai selaw ti kan meeting cu buai lai. Cu fimnak van co bakin Jesuh man kha ka van nolh rih lai. Jesuh nih thlarau bia tam tu a cawnpiak hna i Farasi pawl nih an ngai an khuaruah har tuk i zei an ti ti ahcun sianginn a kai ṭung lo e khoi ka thlei vialte hi a lak ngan ti ko ta. Sihmanhsehlaw Korin chungah zeiti dal hnihnak ah minung nih a si kho lai ti zong an rak ruah lomi vulei fimnak si lo Cu fimnak thengte cu Pathian nih a mi hna caah a chiah ti. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun Peter te kha thlarau an co tikah an fim cang tikah ṭih ding an hngalh, ṭih lo ding an hngalh. Chimnak caan an hngalh, chim lo ding an hngalh cang. Ralṭhatnak zawn an hngalh cang. Mah cu bak cun hi pa min hi chim ti hlah u an ti bak le an ralṭha chinchin ko. Chim ti hlah u, aho min in dah nan tuah an van ti bak e. Aw, nan kan hal ti. Lungsan tlai lo bik tiah nan rak hlonhmi kha lungsan tlai bik ah a tuah i vailam cungah nan khen chih riangmang i atu zong hi a tho ṭhan tiah kan chim caah a tho ṭhan lo tiah nan kan el i a tho ṭhan le tho ṭhan lo cu tette kan piah lai. Cu a tho ṭhan mi min cun tho lo khol kan ti ko kha ti an ti ko. Pathian min thangṭhat siseh. Minung an tam tuk cang caah direct i tlaih hna i hremnak kha an duh lo thong an thlak ta hna. Mah cu bak cun council an hal ṭhan hna i hi pa min hi nan chim ti lai lo tiah fak taktak in phone an tuk hna. Nu hmai a ral a chia tukmi Peter nih zeiti minung bia maw kan ngaih deuh lai Pathian bia. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu dawhawh thlarau nih a pekmi fimnak cu ralṭhat a herhnak zawn te a ral a ṭha hi. Kan i fian khawh lomi thil hna kha kan hong an hong i fiang ṭhan ee. Khuaruahhar taktak a simi cu cu Farasi mi pawl hna nih phungbia cawnpiaktu hna nih zeidah khakha an hnahchuah cang hna tiah cun annih nih kum tam tuk an rak cawnmi a hngalh zong an hngalh khawh lomi thlarau biathli vialte kha Peter te pawl hna nih an van co bak cun ka duh ngaimi cu Peter nih thawngṭha a van chim bak hi Jesuh nih Peter kha sur a var lio ah a rak auh i hong ka zulh. Nga tampi a tlaihter i hong ka zul. Atu thok cun minung tlaitu na si cang lai, nga na tlai ti lai lo tiah bia kamh kha. Pahnihnak, Peter nih Jesuh sinak a phuan tikah midang nih an hngalh lo lio ah nang cu a nungmi Pathian Fapa Messiah na si tiah a phuan lio ah khan Jesuh nih Peter hihi hngalhnak hi minung lei a rami si lo, van lei hngalhnak a si. Vancung pennak tawhfung kan pek a ti. Sihmanhsehlaw minung tlaitu ah kan tuah lai tiah biakammi kha Pentecost ni hlan ah Peter nih thlarau tlau pakhat a tlaih zong kan thei lo. Zei ruangah cu vialte vancung pennak on khawhnak, khar khawhnak, minung si nga si ti loin minung tlaih khawhnak, ṭhawnnak le fimnak vialte cu a kamh lawng a kamh rihmi si. Pentecost ni Thiang Thlarau a van co bakin voi khat a chim i minung 3000 thlen ko hna. Pathian nih thangṭhat si ko seh. Nawlbia lio ahcun Pathian nawl an buar ruangah nikhat ah 3000 an thi. Velngeihnak Thiang Thlarau a van phan bak i 3000 an nung. Ai thlen karlak dawh theihthiam a hau cu. Cucaah cun mah cu bak cun zeidah a van chuak ṭhan tiah cun an hrem lengmang hna tikah hremnak kha a hung kar i ka duh ngaimi cu Peter te pawl nih fimnak thlarau ṭhawnnak thlarau an cohlan ahcun Jesuh pawngkam i ke le vorh i siangpahrang ṭuan ve ding le uknak lawngte an buaipi lio ah khan hi pa min chim ti hlah ti nan thei lo maw tiah an ti i kha min an chim ruang bak ah an hrem hna i thong ah an thlak hna tikah Peter nih zeitin dah ti an ti cang cun Peter le John nih zei an ti? Jesuh Khrih min ruangah hremnak kan in ve caah kan i lawm i Bawipa, nangmah nih na temtuar bantukin temtuarnak kan sen ve caah temtuarnak thluachuah na kan pek caah kan i lawm ti. Hallelujah. Hmuh khawhmi lei si ti lo, chunglei temtuarnak le Jesuh Khrih ruang bak i thong va thlak ve na kha thluachuah an ti cu. Atu kan i Laimi zong hi thluachuah lawng te kan buai cang le. Evangelist Pathian nih hman le hman lo na hi ram thumnak ah tam a kal ma kal lo ti phun nan kan tah cang le. Poi ngai ve cang cu ma he. Kan hawipa nih sia Pathian cun hman bak ti le zia ti le vulei cung ram in a cul dih hi ti. Zia sia vulei cung ram a cul ve lo mi Laitlang ah amah tein Pathian ṭihzah te pastor a ṭuan mi cu Pathian nih hmang lo na ti maw? Ka ti le ah hman ve kho lai ni dang deuh reng ti. Ka chim duhmi cu zei Pathian nih a kan kawhnak zawn cio ah khan Laimi nih kan thawngṭha chimmi tampi zong kan i ralrin a hau bak cang si tu hi zei vulei thluachuah bak hi kan dawi cang le. Cheuhra cheukhat van pe ti han zia ti le thluachuah hmuhnak na ti ko cu ta. Pek tlak a si pe kan thei ma kan cawnpiak hmasa lo cu. Cheuhra cheukhat pek zong thluachuah hmuhnak si ti lawng bak te ti ahcun aw na fale nih bia nin hal la le na let cawk te hna lai lo. Ka pa ziah kawl pawl hna hi cheuhra cheukhat an pe lo nain kanmah nak kan motor ṭha deuh an nei kho tuan ti te lai hi. Ka chim nu cu thil kan tuahmi paoh hi thluachuah hmu duh a si hmasa lo. Thlarau fimnak a neimi nih cun zei an ti cang? Jesuh min ruang i harnak va tuar ngam bak kha thluachuah hmuhnak an ruah. Hallelujah. Mah cu bak cun lamkaltu dal li ah hremnak a kar i dal nga te hi kan dawh si lai i mah cu nih cun zeidah a chuahpi tiah cun neihchiah an i hrawm. Thlarau pakhat a comi nih neihchiah an i hrawm cang. Cucu dawh thlarau nih a chuahpimi fimnak thlarau nih a chuahpimi nih cun dawtnak an ngeihter tikah na ta ka ta an ti ti lo. Nihin ni ah vawlei cung ram ṭha kan timi hna ka hngar cemmi hna cu neihchiah an i hrawm. Zeitindah neihchiah an i hrawm te cun Norway, Denmark te hna, US te hna zong Australia te hna zong company tampi a neimi nih khan rian tampi a ṭuan khomi nih khan an ṭuan khawhmi thazaang chung khan cozah tax an pek an pek i kha an van pekmi tax kha cozah nih a tawlrel. Kebei kut ke tlamtling lo pa pek ve, refugee a phawt ve, a dam lomi a phawt ve tikah a dammi le rian a ṭuan khomi tampi a neimi nih cozah an van pekmi kha a ṭuan kho ve lomi an eiter hna, an phawt zamh men ah sia hrom cu. Cucu dawh zi Pathian zong nih Israel mi hna sinah cheuhra cheukhat nan lo chuak vialte cu nan van pek lai i tlangbawi hna lo an ei ve lo nih an ei lai i cu tik zongah nuhmei le ngakṭah kha nan philh hna lai lo cu ti. Hallelujah. Biakinn i cheuhra cheukhat kan thawhmi vialte zong hi Pathian thluachuah a dong deuhmi nih tam deuh kan thawh lai i a pe kho lomi tam deuh kan pek lio ah hin a pe kho ve lomi nuhmei te zong kha zalong tein i khawm ngam ve seh. A ei zong ei ve ngat seh. A biakinn sak lawng si lo ta. Ahodah rian a nei lo nuhmei zeizah dah um ti Khrihfa pa zong in hlat ding si. Cu bantuk te cun neihchia kha an i hrawm i kha a si ahcun cu thlarau nih cun fim kha a cawnpiak hna tikah neihchia an van i hrawm i lo hna an van zuar i an chawva kha mun khat te thla an van cam ṭhan tikah zeidah cang tiah cun minung an si ve caah zeidah hong chuak ṭhan? Atu ka chimmi te hi thlarau co poah ah fim colh si lo cu. Mah cu bak cun Judah holh a hmangmi hna nuhmei hna le Greek holh a hmangmi Judah mi a si ve ṭungmi Greek holh a hmangmi hna nuhmei hna kha Khrihfabu cu an van luh ve ve tikah thawhlawm an van i phawt tikah zeidah cang ti ahcun duhdannak a hung chuak i thawhlawm an i phawt lio caan ah khan Judah holh a hmangmi hna kha tlawm deuh an co i kha, sorry, tam deuh an co i Greek holh a hmangmi hna nih tlawm deuh nan pek tiah karlak ah duhdannak a chuak cang thawhlawm phawt ah. Mah cu bak cun ka duh cemmi te cu zei si cang tiah cun cu tikah lamkaltu hna kha an va chimh hna i thawhlawm i phawtnak kong ah hin aw i duhdannak a chuak sa an ti. Nanmah nih thawhlawm kan phaw u tiah an va ti hna. Zei an ti? Thawhlawm phawtnak tawlrelnak ah kan caan sunglawi kan pe kho lo ti. Cucaah ahodah duhdan a nei lo? Thlarau in fimnak a pekmi, thlarau in a khatmi Khrihfa upa pasarih in thim law. Cu nih cun ahodah duhdan a nei tawn lo? Thlarau a khatmi, hallelujah. Ahodah duhdan a nei tawn lo? Thlarau nih fimnak a pekmi piangthar paoh si lo hi. Cucaah nanmah lakah thlarau in a khatmi, duhdan a nei lomi Khrihfa upa minung pasarih in thim hna u law cu nih cun duhdan nei lo tein an i uk hna lai. Mah cu ahcun city van an thim chih ve kha. Mah cu bak cun zei ti kannih tu cu an ti. Pathian nih thawhlawm phawtzamh si loin a thihnak le a thawhṭhannak le khamh sinak le sual ngaihthiamnak thawngṭha chim dingah kannih caah kan thimi kan si caah cu rian cu kan ṭuan ko lai e. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Laimi hi ka ti lengmang. Pathian nih hin hngalhter a kan duhmi cu zei? Thlarau co a kan fialmi rian lim. A thawhṭhannak le khamnak thawngṭha chim. Zeitik ah dah Jesuh a rat lai ti hi buai tuk ding a um lo. A duh le kan chan chung a ra lai, a duh le ne hnu zong a ra lai, a ra lai ti zum kha za. Laimi thong hnih a ra lai kan ti le he tiah a zei thong hnih rat lem mam. Ra lai ti lamang tuak lamang si ko kan saya pa pakhat zong thong hnih ra ding rumro kan ti le BTA kan final year labang ahcun thong hnih kum bak kha si ko. 30 30 a kan ṭhenter le sual a kan phuanter ciammam le kei he mi lungruh kan si ka huam lo le inn leng ah ka ṭhu le kawi peng sin ai phuan ve lo ti le ai phuang hlah. Jesuh nih mifir bantuk ra la ti ko cu ta thong hi cu vulei pi kan rin dih hi ka ti le na lungkhong tuk hlah. Ah, saza pa na chimmi vialte hi hmaan ṭung la lo le nai let viar hau la hi ka ti le nai a hal ṭhan le zeitin siapa ka ti le ah ka rak tuak. mi kha Rom piak khara in ka rak tuak le ka palh ti. Judah piak khara in tuak ding sila tu hi thong ni le a tlai cem 25 sila tu. A biapi lo. Jesuh nih zeitik ah dah Israel uknak ka pe lai a biapi lo. A biapi mi thlarau co hallelujah. Vulei cung khua zari khua kalo thawng tha chim u minun thleng hna u. Vulei an sual nan ngei thiam i sual cikci nih hren simi kha nan phoih piak mak nakin van in phoih piak si ve lai. Cu rian sung le nawl neihnak cu a kan pek hi Jesuh nih zeiti ka pa nih kei zong vulei misual khamtu ding ah ka thlah bantukin kei zong nih nan hi kan thlah ve hna. Nanmah lawng kai kal ta hna lo bawmtu thiang thlarau fimcimtu thiang thlarau ṭhawnnak thiang thlarau kan pek hna lai. Pathian mi thangṭhat siseh mah cu bak cun kai lawmh cemmi cu zeidah si? Nihin ni ah hi tluk a sual ve ko mi san a tlai lomi Pathian nih a thawngṭha chimtu ding a kau i sual a tuah bal bak lomi vancungmi lawng nih an rak chim khawhmi thawngṭha. Biakam hlun lio ah Pathian nih a thimmi hna mi bik Moses te hna, Joshua te hna, Abraham te hna, Jeremiah te hna, Isaiah te hna mi hleikhur a thimmi hna lawng nih an rak chim khawhmi thawngṭha kha thlarau thawngin nihin ni ah a chimtu kan si i a aupitu kan si i Pathian sual ngaihthiamnak chungah a hruaitu kan si i chim ding chim lo ding kan theih khawh ve nak hi fimnak thlarau kan co caah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu thlarau cu kan dihlak in kan co khawh nakhnga kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.